Ashe yɛlli yi bi paaga, ma nyin ku baŋ a dindana. So naɣila nimmoo dali, ka naan yi baŋ ŋun yu a. Amoya pam, to amaa moli na bia. A di paai n zaŋ a lana. Din bee paai kpuɣila napɔŋ ka yɛn ʒi a ʒilɛli ni yaa, a kul yɛn bɔrimi ka di doli soli chana. Ka a di booi pahi, a di booi pahi, ka a yuli ka di ŋmanila zamba ka yɛn niŋ a, ka a booi na ti pahi. Yino maa ni mali puu ʒiya ŋɔ maa, ka biɛhigu bi viɛli ti a. Zuŋɔ ni daa yɛla yɛtɔɣ shɛli, a di daa wum li, di naan nahim ti zuŋɔ din nahim. Baɣa galiŋ 1 and 2. Nachimbila, bo ka a bɔri mɔɣu ŋɔ ni? Ŋun lee yɛla ni bɛ kpɛri yɔɣu ŋɔ ni na kaman a ni kpɛna yɔɣu ŋɔ ni shɛm ŋɔ? Yɛlimaŋli n yim na ni n ti bo m maŋa, biɛɣu yi neegi, nyin di nyɛla tom zaŋ ti ma. Yɔɣu maa, a bi mi ni bɛ su li mi? M mini a nyɛla bihi ka ti suhuri yu taba, hal ti zoogi n-yina ti bo taba, ka saha ŋɔ ka fara yɛn gbaag a, ka n zo ka chɛ a. A ka kubu, yiŋmaŋmaŋ nya n-di gba na nyɛ a la tom, ka a chaŋ ti va paɣiba ata na ti niŋ a yiŋ dundɔŋ ni, ka yɛn di biɛhigu di miiga. Paɣiba ata malibu di saɣirimi. Paɣa galiŋ. Ninvuɣ suŋ n-nyɛ a. A ni nya a yi chana ka binshɛɣu kam ti yɛn niŋ a, nyin bolimi n yuli, n nyɛla ŋun yɛn faag a bahi. Yɔɣu maa, a bi mi ni bɛ su li mi? Nyin cham ka a baŋ ni bɛ kpe yɔɣu ŋɔ ni na laa. Maa ka a yɛri shɛm. Nasara bini di o wahala pam ka o ʒiya maa, o ti bi yɛla, A tɛhi ni saafa durila n-gbara? Haizo! Paɣa galiŋ 1 and 2. Ka buni ni a saha ka a mali ŋɔ maa, buni pala a mali loorinima, a ni gbubi binshɛɣu a nuu ŋɔ maa, lala bihi maa bana n-nyɛ buni. Di zuɣu a yɛli maa ban bi mimi ka tura ŋɔ maa. Ka kpalimli tuhi ni zuɣu ka a kpɛna asopoli ŋɔ nti mali tuhira bɔ zuɣu? Ka m pili nti maai ka baai dɔni zuɣu kpalim tuhi nyɛ dini? Iin, domin a nyɛ a ba ŋun dee bi labina. N kpali tuhi sooni a paŋ maa ni zaŋ li gola. Paɣa galiŋ 1 and 2. Sinii ŋɔ bɛha mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam, amaa di zaɣ bɔbili maa lee bela Maana Production, Abaabuu Poloya fɔŋ, Peace and Unity shee ŋɔ. Hankali parigi be sinii ŋɔ ni pam, yulimi li. Paɣa galiŋ 1 and 2.